Corona virus ni bagwi hasteo lockdown khlai rwjakma bai jotoni slai biyalo kwlaikha kwrwi nukhungni bororok. O kwrwi nukhungni borokno haphangni bwkhaktwi mairung rwjaknani kok tongphano soi jorao haphangni mairung sogwi yani bagwi Tiprasarok samung bondni bagwi machaya manwiyao kwlaibaikha. Repeat, chasalo omohai borokno Sodor North Division IPFT ni bwkhaktwi Ramnagar rwngnokni kainwi ponchayat o tongma Bhagaban Chaudhary, Shambhuram Chaudhary kamini kwrwi nukhungni borokno mairung chubakha. Repeat, abono karwi Sipai kamio chubanai hwnwi sakha. Kaithang kamini khung rabachi nukhungni bororokno mairung bakha. Oro manjakha Sodor North Division ni IPFT ni Kasku Ranjit Debbarma tei tangphang kwrak Jenar Debbarma no khobwi kubunrok. Chamung bakmano twi Ranjit Debbarma sakha, bait. Nokni tlang khna bre. Hani naidi. Naidi. Naidi kaki. Naidi. Chwng tabuk jora duita para haikha, puila hwnkhe Ramnagar school, aro duita ponchayat, Bhagaban Chaudhary ponchayat tei Sombram para ponchayat. Aboni yagulo haino hai chwng Sipai para tini tabuk rwi tonglaio. O corona virus no twiwi je lockdown rwjakmano twi 21 din ni bisingo chini bororok kam kaj kwrwi machaya manwngya biyalo kwlai tongnairokno chwng bisi kwbang bara rimaya phano nukhungo 5 kg tei aluk sersa tei sapan thaisa khe chwng tabuk jora rwi tonglaio. Chwng obo chini Sodor North Division IPFT ni bisingtwi khe je mansak jora twi chwng chubalai tonglaio. Tamo khlai chwng sorkar thikno sorkar bo step nai obono chubai tongo hai phano tini sorkarni processing soi jora sokpai wngwi chini borokni bisingo teibo amo hai khe biyalo kwlaijak nungma bai chwng tini Sodor North IPFT ni bisingtwi khe omo hai khe chwng ja mansak jora twi chubalai tonglaio. Tini sudu tini ya chwng omo hai khe oboni yagulo bo Gamsa Kwbra bazar bo chwng Gamsa Kwbra ponchayat ni bisingo chubanai. Tei aboni yagulo hai hai chwng khwna bo chubana digi thang tonglaio. Chini o je Sodor North area bisingo kwlaijak 14 ta ponchayat tei Wakhinagar, Bujjanagar constituency ADC ni area o kwlaijak tei tinta ponchayat tongo. Chwng amtwi hai ponchayat rok bo chubana bagwi chini plan khaijak, prepare khaijak. Aboni bagwi chwng tini simi start khlaikha, tabuk jora twi chwng kaham no amo hai khe rimai tongo. Tei je chubanai borok kha chongjak bororok, kebo chini dophao tongjak chakri khainai, kebo rang puisa gwnang, kebo businessman, kebo contractor, amo hai bororok judio chubana muchung tongkha khe chini bisingtwi jogajog khai teibo yak phologwi chuba khai chwng teibo borokno chini dophani borok rokno chwng teibo chubai mano hinwi chwng kha khlaio o bisingo o somoi kesepni jorao. Tei chwng tini oro chini Sodor IPFT ni wngwi bwchajak, ang sak Sodor North Division ni President Ranjit Debbarma, tei ani gana o bwchajak chini Sodor North Division ni Secretary Jenar Debbarma, chwng Sodor North Division uddog ni bisingtwi no, tei chwngno omo hai khe chwng bai combine khe chubalaikha chini Sodor North Division ni bisingtwi khe TNA kormochari songothon borok bo chwngno omo hai khe combine khe chubalai chwng omo hai khe no chwng tini simi start khlai tonglaio.